5 minutitos más. 9:40 y me fregué. Ay, se me bota frío. ¿Aló? ¿Don Fernando? Sí, yo Diego. En 5. Estoy mirando a la esquina. No empieces y ya voy. Mierda. Ya me voy a ir. El primero. 4 para 6. Solo les digo que el tráfico estaba tenaz y que la próxima... Dame la mano como si me conocieras y si te atreves a gritar. Por favor, no me hagas nada. Aquí están las llaves del auto. ¿El celular? No, por favor. Ahí están todos mis contactos y las fotos y mis contactos. El celular. Solo no leas los mensajes. Ok. Disculpa, ¿será que me puedes dar el chip? Pero primero, ¿cuánto pasé? ¿Se encuentra usted bien, señorita? ¿Me quiere cortar? Por favor, ayúdeme. ¡Hasta ahí! ¡Queda usted detenido! Pero primero... ¡Foto para el Face! ¡Espérense! ¡Cuidado con el viejito! ¡Esquívalo! ¡Pero primero! ¡Foto para el Face! Perdón, señor, no le vi. ¿Se encuentra bien? Lléveme de urgencia a un hospital. Pero primero... ¡Foto para el Face! ¿Qué pasó? ¡Expulsó! ¡No pude hacer nada! ¡Rápido, una dosis de adrenalina! ¡Adrenalina! Pero primero... ¡Foto para el Face! Queridos hermanos, estamos aquí reunidos para despedir a un gran hombre. Pero primero... Foto para el Face. ¡Ya! ¿No se dan cuenta de lo ridículos que nos vemos haciendo esto? Cada vez que nos tomamos una foto de nosotros mismos y la publicamos, no es más que un acto de narcisismo, de querer autoafirmarnos bajo la aprobación del resto, por miedo al rechazo. Por eso yo renuncio a esta farsa. Pero primero... ¡Corte! ¡Bien! ¡Queda! ¡Vamos a almorzar! Pero primero... ¡Cállate, tengo hambre!